Gusa cyace nsanga ndi hano nyene. Wavyisanzemwo, wasanze uri hagati y'abana bakobwa, nta nubwo bigutera. Uriko urabona inkumi nziza nziza, urabona nk'ujyana muri telefone aguma. Cameraman, urashobora guprojecta hano kugira ngo hari ibintu mbona, ibirahuri, amabakure, ibi bintu nuko mbona umengo birazimvye. Namwe nkaba mbona umengo bamwe bamwe ngaha amafaranga mwo yo kugura ibintu Turabikoze, turanezerewe. Yesu yabikoze, turanezerewe. Ibintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Ibintu ni byiza, ibintu ni byiza, ibintu ni byiza. Mbega muri aba bari ngaha nta bakobwa baba bashaka abagabo, kugira ngo tumenye neza? Barundi, barundi kazi, muravyumva ko mbajije ikibazo, ntimuntere amabuye, ariko ndabasavye. Ndabajije ikibazo jewe nk'umumenyesha makuru wa Kiyago Media TV. Tusanzwe tugira ibiganiro bitandukanye vy'ibiyago. Dusanzwe tubizi yuko abatipe kurongora mu gisagara ca Bujumbura burya si kirenga. Ndabeshaga, abakobwa? Oya, ntubeshe. Eh? Ntubeshe. None kubera ko imbajije ati hano muri bano bakobwa nta bakobwa baba bakeneye abagabo? Oya, kuri icyo kibazo wobaza umwe umwe, kuko sinzi bose, sindabazi ngaha naho ubona twakoraniye ngaha, hariho n'abataje ni Hari benshi. abataje? Ko mbona bicaye huzuye, atari ikibazo Aruzi gihari. Hariyo abataronse umwanya wo gushika ngaha. Abataronse umwanya wo gushika ngaha. Mugabo kuba mbajije ico kibazo ko aba bakobwa ataba harimwo abakeneye abagabo, ndibaza ko nagize amakosa, ko bace bakomera indururi. Oya, ntiwagize amakosa. Peut-être hari, erega bibwirwa benshi bikumva bene byo. Peut-être arahari umukene. Ego, reka tushimire cyane izi nkumi ziri ngaha. Mugabo turabona muri zino nkumi twabonye ngaha abakobwa beza, basutse neza, bifashe neza, ariko turabona yuko turabona umusore umwe ari muri mwebwe. Mbega bimeze gute? Bimeze gute? Ubwo nimwamurenganije, cameraman, raba hari ujya muntu umwe kweli mwava mumugire. Byagenze gute kugira ujya muntu ababemwo? Nimwava mumugirira nabi. Bakunzi ba Kiyago Media TV, muravyumvise igituma nabagize ikibazo yuko mbega bano bakobwa bari ngaha nta bakobwa baba bakeneye abantu. Urumva, tumusabe ujya mushinga naye cyangwa umusore yegere hano, kuko si vyoroshe kugwa mu nkumi nk'izi zohava zinagufata. Simeraheze naza tubwire, arashobora kuba ari na musaza wa nyene urubanza. Mbega bimeze gute? Bakunzi ba Kiyago Media TV, turabandanya kino kiganiro cyacu tubaza ikibazo. Karibu, karibu, tukubaze. Bakunzi ba Kiyago Media TV, turakunda cyane kugira ibiyago bitandukanye kugira ngo tumenye ibibera mu gihugu cyacu, tumenye ibibera hirya no hino mu makartier asanzwe agize igisagara ca Bujumbura n'intara z'igihugu cyacu cy'u Burundi. Nk'uko twabajije uyu mukobwa yaje kutubwira, yatubwiye neza kuri uru rubanza ari urubanza rw'abakobwa, nimba ntibeshe. Wavyumvise nawe? Uvuze ngo sindavyo. Uru rubanza tusanze abantu bicaye ngaha, tubona ibice 99% n'abakobwa, ni igitsina kimwe c'abakobwa. Koko ngo bari urubanza rw'abakobwa cyangwa babeshe, ni ukwikunda, baradukumira? Niko bivugwa mu rugo rw'abakobwa. Ni urw'abakobwa? Yego. Mbega wowe uri muri bino bitsina byose bisa, wowe uri wenyene, nta n'ubwo wagize? Ubwoba wapi? Ndi umutananirwa kabisa, nta bwoba nogira muri aba bantu bagana gutya. Yes, bakunzi ba Kiyago Media TV, ndakunda kubwira abantu kenshi, ndakunda gufatira ku kantu umuntu aba avuze ngo ni mutananirwa. Mbega wowe uri Salomon, ko ariyo tuba tumenyera afise abagore barenga 1000? Oya, nta bagore 1000 mfise, gusa cyace nsanga ndi hano nyene. Wavyisanzemwo, wasanze uri hagati y'abano bakobwa, nta nubwo bigutera. Uriko urabona inkumi nziza nziza, urabona nk'ujyana muri telefone aguma lookinga, ashokoje neza, asa neza. Hirya hariho abakobwa bari hirya yawe, inyuma yawe. Wowe wabonye wavyifashemwo gute kugira wumve ko uhumurijwe muri wewe, ukumva ko kwicara, ukumva ko atabwoba biguteye kuba hagati y'abano bakobwa? Bo je nibaza ko sinshobora kugira ubwoba bwo kuba hagati y'abana bakobwa, kubera yuko nizera ko atari irya mbere mbaye mu bantu bangana gutya. En plus b'igitsina kimwe. Yes, birashoboka. Si irya mbere mbaye mu bantu bangana gutya rero. Uvuze ngo nogira ubwoba, oya, nukuri nta bwoba nogira, ahubwo byanezereye. Je nkicinjira kuri portail, bakunzi ba Kiyago Media TV, numvise bariko bararirimba indirimbo z'Imana, canke wowe uri pasiteri wabo? Oya, sindi pasiteri. Ah, ico kibazo sinzi ko ndiko ndabesha. Ndakunda kuvuga ikintu. Nkicinjira kuri portail nasanze bariko bararirimba indirimbo z'Imana. Rero bariko bararirimba indirimbo z'Imana, je nibaza ko naciye nibaza ati ujya mu type yoba ari hagati yabo, ngira yoba ari pasiteri, ko ariwe mugabo wenyine ahari. Oya, sindi pasiteri. Ariko izo ndirimbo zaririmba? Zaririmbwe kabisa. Yes. Ntabwo uri pasiteri? Ku batakumenyereye, bakunzi ba Kiyago Media TV, woba witwa gute kugira ngo tumenye n'akazina kawe mu kugeraheza? Okay, nitwa Gerard Nsabimana. Ukaba usanzwe utuye hano mu kibano canke waje uvuye mu yindi Nibaza kamwe? ko mvuze ngo Gerard Nsabimana, abenshi muri aba nibaza ko bamenyereye ku izina rya Baby Fest. Niryo zina bamenyereye ko cyane, kuko ni abana twariranwe tukiri ku ishuri. Rero ego. N'uyu yagiragira uru rubanza mwariganye? Cyane. Uyu azogira mariage mwariganye. None mbe ntiwoba ubona ko uri kurasazaga, mugabo ko wumva uwo mwiganye agiragire mariage, wewe nawe ukiri ku muporomoko? Abahungu ntidusaza. Yes, yishuye neza ikibazo. Bakunzi ba Kiyago Media TV, muze kumurabira uburengeti na kakaradiyo gatonya, kuko aratoye ikibazo avuze ati abagabo nibasaza, ni ukuvuga abagabo ntibihutira kurongora. Mbega ikibazo cuba kiriko kirabera mu gisagara ca Bujumbura no mu ntara za ruguru, ko imisoro itariko irarongora, bamwe bemera bakagenda bagatwarwa n'abamama bakuze bangana na bamama wabo. Wewe hari ico wowe ubizi ko, canke hari ico umaze kubibona ko kuri social media, ku ma réseaux sociaux? Abahungu bari mu rungano urwahe? Kuko harimwo abahungu ba Mama mariage wowe umaze iminsi uriko urabona ku ma réseaux sociaux, umutype agize mariage n'umumama musumba. Mbega vyo biva kuki wowe uriko uraraba? Ni ikibazo c'uburyo bwabuze canke Nibaza ko biga biva canke nimushaka kurongora? Biga nibaza ko biva ku kubura amafaranga kw'abahungu. Rero ukaza usanga baca bita kuri barya nyene babona umengo birashoboka ko babikora nyene. Yes, nuko biri. Ego, ko twumvise ubumengo ufise akazina k'abahanzi, wowe uri umuririmbyi, wowe uri umu artiste? Kaya kazina kawe tubwiye ko nakubuhizi cyangwa nako mu bikorwa usanzwe ukora? Bon, muri make nako buhizi. Narigeze kuba umengo ndashaka kuba umuhanzi, ariko bivanye n'ibikorwa nacenjamwo bitanyorohereje, ngenda ndabipunguza buke buke. Yes. Bakunzi ba Kiyago Media TV, kubona uyu musore yemerewe n'aba bakobwa bangana gutya kumushyira hagati yabo, muravyumvise yuko atari izindi mvo, cyangwa ntabwo ari pasiteri wabo nk'uko twinjiye ko bararirimba indirimbo z'Imana. Ni ukuvuga ni umupromotionnaire wabo ku ishuri, bariganye, baricaranye ku ntebe y'ishuri. Hama akaba yishyuye ikibazo cyiza cyane ngo abagabo nibasaza. Misore muriko murihutira kurongira ama mariage n'abamama bangana n'abamama wanyu, murumva ko yavuze ko mwovyitondera, ko ikibazo cy'uburyo naho cyo bagihari ntigituma dushobora guhemuka ngo turonke. Ufise imyaka 25 ugende kugira mariage n'umumama afise imyaka 50, urumva ko biteye isoni. Reka misore yo mu gisagara ca Bujumbura, misore yo mu gihugu cy'u Burundi, mugumye umutima, musenge Imana, izobahereza abakobwa bangana mu bigero vyanyu kugira ngo mwubake ingo zanyu zikomeye kandi zihezagiwe n'Imana.